Uhu, uhu. Apakah Anda sakit batuk dan bersin? Ketika batuk dan bersin, apakah Anda tahu seberapa jauh kuman menyebar di udara? Batuk dan pilek bisa menjadi media penularan penyakit seperti pilek, flu, tuberkulosis, dan penyakit lainnya. Saat batuk dan bersin, droplet partikel air kecil yang mengandung kuman menyebar luas di udara. Bila Anda tidak menutup mulut, rata-rata droplet menyebar sampai sekitar 2 meter. Saat batuk, ada sekitar 3.000 droplet keluar dengan kecepatan 80 km per jam. Sementara untuk satu kali bersin, jumlah droplet yang dikeluarkan bisa mencapai 321 km per jam. Ternyata batuk itu ada etikanya loh. Apa itu etika batuk? Etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar. Tujuan etika batuk dan bersin adalah untuk mencegah penyebaran suatu penyakit melalui udara bebas. Yuk kita simak etika batuk dan bersin. Ketika batuk dan bersin, alangkah baiknya tutup mulut dan hidung menggunakan masker supaya tidak menularkan ke orang lain. Kalau kamu tidak punya masker, maka saat batuk atau bersin, kamu bisa menggunakan tisu atau tutup mulut menggunakan lengan bagian dalam saja. Nah, setelah itu buang tisu atau masker bekas ke tempat sampah tertutup. Mudah kan? Tapi jangan lupa cuci tangan menggunakan sabun di bawah air mengalir atau hand sanitizer. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya ya.